Yes, so my beautiful people, they say if e never touch you, you no go understand. Until hand touch you, you go know say hand don touch you. Hey, hey. Hello everybody, oh, welcome to my channel. How una dey? How go dey go? The matter wey dey now, na dey call Ogechi, Ogechi don fall, eh, eh. Juju Ekwensu don fall down. The matter wey dey now be say, dem say one of Yo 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 brothers don waka go church, wan go find out wetin dey happen to him son, wetin dey happen to him brother, because they no understand again. Say when their brother come, na so their brother go dey shake, their brother go dey call them. E go dey tell them say he need money oh, he need money. If they no give am money, he go kpai. If they no give am money, he go kpai. So they come dey wonder say, ah, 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 ah. That means there is something wrong in Winnie Winnie Wana Wana. Sweeter than Winnie Winnie Wene Wene. They come know say something dey wrong somewhere. As the matter come dey like this, na so the brother come run go church. Wan go understand wetin happen. Wan go understand why him brother dey always shake body unto money matter. As he come go the church, oh, na so they come keep am down. White garment church, na im they say him go. My brothers, my sisters, make una calm down, make una hear story. They say na man dey do man, and na man wey no keep him prickle in one place, na im dem dey always do. The matter now be say, Yo Yo Yo. Wetin the brother discover? Dem say Juju Ekwensu carry Yo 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 go underworld. E say e carry Yo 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 go marine spirit. Oh, my brothers, my sisters, oh, this one no gree make we see oh. Say e carry Yo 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 go marine spirit. And for that marine spirit, they don put Yo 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 brain under. So, my brother, no be small matter oh. Hey, hey. That is how the white garment church people now told Yo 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 brother that where they put Yo Yo Yo, it will take only the grace of God. That if they want to save Yo Yo Yo, number one, they have to bring Yo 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 to the church. Yes, they have to bring him. They have to bath Yo Yo Yo. That Yo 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 have drank Kpekus water. Yo Yo Yo, they've used Kpekus water to bath Yo Yo Yo. They've used Kpekus water to cook for Yo Yo Yo. That what is doing Yo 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 is not ordinary. Hey, I see, this guy did not even tell the prophetess. He did not even tell the white garment church people that this is the matter he came for. They just started telling him. They started telling him that it's Yo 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 that will kpai their mama, their papa. I'm telling you that if care is not taken, that is Yo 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 that will kpai their papa, the way it's going. That Yo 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 have every tendency of badness. That as a matter of fact, say right now, that Yo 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 is thinking like Juju Ekwensu. That they've removed Yo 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 brain in the marine kingdom. It's Juju Ekwensu brain they put there. So it's Juju Ekwensu that is thinking for Yo Yo Yo. That you will think you're talking to Yo Yo Yo, it's Juju Ekwensu you are talking to. Everything you tell Yo Yo Yo, you go back to tell Juju Ekwensu. It's the one Juju Ekwensu tell him to do that he will do. That is why you see that when she is in every location, she will control Yo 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 to come. If she wants Yo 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 to be in every location, why is she not giving Yo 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 job? Why is she? Because why? The white garment church people told Yo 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 brother that Juju Ekwensu mission is to make Yo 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 useless. And that is the point she is trying to do right now. She is trying to make Yo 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 useless by fire, by force. How can woman being be this wicked? How can woman being be this badoski? Ha! God, they say, who no go, no go, no, who no know, no go go. Otumokpo, Otumokpo is at work. The brother say him shock. Dem tell am say dem fit tell am the next thing wey go happen. Say dem go tell am. E say wetin dey happen no be small thing. E say Yo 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 all in mind, e wan go back to him family. But anytime Yo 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 dey think how e wan go back to him family, na so Juju Ekwensu go come from nowhere, come scatter am. Before you know, Juju Ekwensu go know of the move, e go come scatter am. Say for the marine kingdom, say e get where dem carry Yo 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 put. Say Yo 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 na slave for marine kingdom. Say Yo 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 dey serve Juju Ekwensu. Say when Juju Ekwensu sit down for her chair for that water place, say Yo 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 go come kneel down. Juju Ekwensu, e go kneel down with him hand. E go kneel down like dog. Him hand for, him two hands for ground, him leg for ground. Say na so Juju Ekwensu go put leg on top of Yo Yo Yo. Say Juju Ekwensu dey use Yo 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 as her seat. If she wan eat, dem go bring yoyoyo, she go sit down on top of yoyoyo. My brothers, my sisters, is this not another level of wicked dodo? Hey, my people, my people. No be small matter. When I hear this one, I say, come off it, come off it. This is wickedness of all manners. This is wickedness of all wickedness. No wickedness pass this one o, if una ask me, no wickedness pass this one. Hey! They say na so the brother dey shout, hey! Now he tell the brother say, as Yoyoyo dey so, na say im mama Josephine dey pray for Yoyoyo and May Edochie. They say even up till now, May Edochie still dey pray for Yoyoyo. Say make e better for Yoyoyo. In short, May Edochie no even want make Yoyoyo kpai. I dey tell una the truth. They say May Edochie keeps praying for him. Say na wetin make una see Yoyoyo still dey alive so. He say Yoyoyo is just an empty vessel walking around. Say in the spirit world, say Yoyoyo is empty. So Yoyoyo, they don empty am. Juju Ekwensu don empty am. They don use Yoyoyo destiny. They don use Yoyoyo star. Everything about Yoyoyo, they don use am finish. As in nothing good right now fit come out of Yoyoyo again. He is empty. He has been used. He has been catapult. He has been mesmerized. They've done everything with his destiny. Hey! He say to get Yoyoyo out now go dey very strong o. To get Yoyoyo out, where this ara na gbandiara, where this Ekwensu don carry am put, where this winshi winshi family don carry am put. So omo, e go bad. E go bad. Hey, hey, my brothers, my sister, no be small matter. No be small matter. You carry person pikin wey no do you anything. Eh? You carry person pikin wey no do you anything. Tie the pikin rope, carry am put where no concern you. But you see, for this life, you go collect. See, Juju Ekwensu go collect. No be matter of shoot bird, mama fly. They say na so that the brother vex. Then tell the brother say no be matter of vex o. Na make una family go stand up, do the needful. Na make una run kiti kiti kata kata, do the needful before it is too late. He say as Yoyoyo dey so, na walking dead na una dey see so. E no dey with him right senses. He say one day una go just hear say him don kpai, something hit am. He say they never use am finish. When Judy Ekwensu use Yoyoyo clamp where she wan reach, say she go free am, and that time him go kpai. He say so make their family stand up if they no ready to lose pikin. But if they ready to lose pikin, make dem sit down, fold hand, dey do like say they no see wetin dey happen. Una don dey hear? Shey una don dey hear matter? When they dey always tell una, una no go hear. Keep your third leg to yourself. Keep that thing wey dey always scratch you, gbing, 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 to yourself. You say no. My brothers, my sister, no be small matter. Hey, hey. When I hear this particular one, I say thank God say dem use their own ear hear am. Make e no be like say na we dey always talk am. Na we dey always talk am. My brothers, my sisters. Na him then Leo come say wetin be the solution? Then tell am make e go pray. Then give am Bible verse. Then give am anointing oil wey go rub Yoyoyo. But the problem now be say where e wan see the Yoyoyo, that is the major problem. They say if you see Yoyoyo, make carry Yoyoyo come the church, and that will be the end. But as e dey like this, where you wan see Yoyo? Yoyoyo is nowhere to be found. But it is well. God will do it in Jesus' name. Amen. My brothers, my sisters, oh, na the informate wey I hear like this, na so I just dey run kiti kiti kata kata. Say make I run come tell una. Na the information wey dey for social media street be this. It's well with Yul Edochie in Jesus' name, oh. Amen. See you guys later now. Peace out.